Yo, what's up everybody? It's your boy Mr. Poli and it is Viva Time. Ko e ko mak fa ko ko COVID-19 ba ko ko fulahi ko ya lockdown ni. O fa ko wai pre nga tonga ke na riliu anga himi ala e ta fo o. O ka wai ki fo ifrale ko ni e time ko fra ko e mali fo ifrale ko upe ka to ki vete pe moa e he mate. E ta fo o fa ko e pre nga tonga ke na riliu e fa se ta ska ke pe ke to ki vete pe moa e he folau ke mori. Pe koe alu o tori, pe koe alu o meat, ka tau vete pe moa e alu ke moa. O inga keni, koe tau matakari, ma se koe kakai fie nofo mori. A tau kakai. Kone tō beha ki siana ke mori baka ki fifine. Mau taime fua kawa moi mari, moi whanau, ko ngā loia, he? Ki fine motua me uia, he? Si mari ki fini motua ai ki whanau, whenga ni ki mea ki alu ki putu nei whai Amerika. Kone si i toa tu peke mara whakapuna Amerika, kua forgot everything ia i tonga, Ko si i ngalo i mari, i ngalo mo si whanau. Pea te peke whiwhinei ki Amerika, whakaseo ki motua, i takaka ki motua, o si i mari moia. Pea te ki whini motua, po e ki motua, na si i nofo naua ia. Ka si i li ake mai tonga, ti mai tal top 5 mai tohi ki tonga, tanga kai aina vetea naua, ko e nofai pe Amerika o siane, siana na ko sma awai, Takaka ki whiwhine o siana ko e koe mari a ki siana ko nana alo ki whiwhine o kai asi. Pe ki whiwhine o talawo. Ki i wholua si at pena no whoku kamata ke ofa ki siana gane mari. Nga ka ki whiwhine o talawo. Pea toi si i whoke ki ai. Kai si i whaka ofa ki whiwhine tonga Si i he lopi Amerika mahane ki sia si tahe si ofa Pani whaka woke si i whoki mai ki tongani. Si i whoki mai ki tongani ki whiwhine ko ni. Kai ke toi whelawe ha mea ki whoki mai ki hoa me whanau. Ko si uri aka pui ke te tokanga te hoa me whanau ki whiwhine Si hau ki ve saipe mea ko toa saipe fia no fomuri. Saipe moe whoki mai. Ko foi palo palema ko ene whoki mai. Ko ne si i whoki mai. O kai toi te aki si ana ia. Ki motua Pascal ia. Ni hanga ia whinga ke pōholo. O vale pe foto aki ki whiwhine ni foi status e Facebook a. O be. Ko hanga e whine mātu a. Ko miau ke tā. No, woman, no. Woman, no. O ka nau komu ke tā. Ko nau si komu ke whakawhoki ange nau Pascala. Masi. So koe palopale mai ho alu ko whina fo muri. Ko ke whoki mai ke tongani. O kai ha alo u Pascala ke kakai. Koe kakai tonga please. Tu koe whia na fo muri. Tau na fo pe tongani. Tau si masiwa peka. Tau si ofa pehe fua kawa me mate whanau Si naina ke motoku wo ke tori me miti. Please come back after. Come back please.